Ja, et ma lumelabida, enda lumelabida kaasa võtsin. Ja mul tekitab see küsimus, sa pead enda aero ära ja ütles, et kuule, anna korraks oma aero. Ei, see oli jälle kogemata, ma olen nõus. Aga kohe näha, vana kojamehe tunneb kaugelt ära kohe. Ühtegi tühja liigutust ei ole. Vaata, et ma enne seal platsi ära puhasin, vaata seljada. Ma jäin kogemata hiljaks ja Marek jõudis sellega väiksel lumememme valmis teha, aga... Ei saa olla midagi paremat kui ilus lumine ilm, lumi vaikselt langeb ja ees on mees, kes teeb tööd. Aga tal ongi vaja rohkem tööd teha kui minul, sest ega ta ei ole ju kajakiga veel seda jugonit läbinud. See pidi olema tilulilu. Nüüd saame näha, kui tilulilu see siis on. Lõin need numbrid ka paperi peal kokku, et kilomeetrit, kui palju neid kilomeetrit tuleb. Ma teadsin küll, et see on 1000 miili, 1600 kilomeetrit, aga niigi kui ma need paperi peale kirja sain, Vaat siis tekis väike hirm, et see on ikka päris suur number. Sa ei oska seda ilu hinnata, teed kõikidele valmis need kaardid, asjad, möllad, kulutad aega ja siis need mehed, noh, noh, jah, see võiks olla natuke parem ja see võiks natuke parem olla. Muusika oleks veel taustaks. Muusika veel taustaks, jah. Ühesõnaga viska nagu pärleid sigad ette. Aga jõulu sõita oleks. Pilve peal, jah? No pilve peal või nagu see suhkru vattises, usu mind. Täna ma viljasin siin Pirita jõe kohal ja... Inger pani mulle käe laupale ja ütles, et siit jõest sa võid lonksu võtta. Kellelt sa inspiratsiooni ammutasid? Mida? Ikkagi suurelt... Hõllivalt endalt. Ikkagi suure kardinaalite endalt, jah. Ikkagi... Ta andis mulle samasi rohtusi võtsi, mida tema komikul võtsi. Ja uskagi mind, seda tasub võtta. Ma räägin. Vaadake, saate ise nüüd aru. See on see treenasöö. Treenasöö, jah. Kaks tundi, 43 minutit, 44 minutit ja 20 kilometrit tänase päeval tehtud. Ühesõnaga võiks öelda, et 20 kilometri võrra taaskord Jugoni 1000 miili võistluse finishile lähemal. See on tõesti. Thank you.